Taveuni qori sa kemu icavu. Somosomo ena toba e maravu. Wairiki wananavu. Wailelei Taveuni yanuyanu mai Cakau kemu otela domoni totoka vei au. Noqu mai talevi iko rui ka e uasivi lei na tagi bou via sa dau kemuni. Oi lelei Taveuni. Oi lelei Taveuni. Oi lelei Taveuni. Era nomi tu na yanuyanu bulabula ena Tokalau. Vinaka vakalevu na vakarogo tiko mai na vualiku ni noda vanua, na yasana vakaturaga e tolu, Cakaudrove, Bua, Macuata. Bula vinaka Beni Batiwaka, cola vina. Cola vina. O ratou vakarogo tale tu ga mai qo na ilawalawa nei Mere Tokalau na Karoti, cola vina. They call me Dudi Qalibau. Ni sa bula vinaka, ni yadra kemuni. O Keni Tausasa, vinaka vakalevu na sema tiko mai na siga levu edaidai. Ni vakarogo tiko ena dua na gauna lekaleka mai qo, meu qai biuta mada vakavinaka na kena itukutuku. E talanoa yaco tiko qo ena veivacu mai Parisi, ena sotasota ni Olympics. O Nacevatia, cola vina. Cola vina na vakarogo tiko yani qo e Makoi Hut, na Drodrolagi Street, ka Drodrolagi Street mai Makoi qo, ni o cabe cake yani na yasana i matau. Na Drodrolagi gole na yasana i maui, na gaunisala ka curu ki na vale ni lotu mai Makoi. Ni bula vinaka Alesi Dawai, Qauqau na Quto. Cola rigi, cola rigi, cola rigi. Peni Rokodiva, cola, cola se, Seremaia Matai. Ni bula vinaka qo e Muana, e Togarewa. O kemudou na veikilai tiko beka kei na marama dau veitaratara tiko mai Okaladi, mai Avondale, o Naomi Whitman. Vakayadra tale tiko ga vei kemuni ena mataka edaidai. Eda na, io, nanuma tiko mo na qai biuta yani dua na italanoa qo, ni sa na rairai kila tiko eso. E dua na veivacu vakadomobula qai yaco qo mai Parisi, mai Varanise, e tini koso ga ni oti e 46 na miniti. Se qai tekivu ga. 46 na sekodi. 46 na sekodi. Se qai tekivu ga na imatai ni wavoki. Sa dabe i ra e dua vei rau. Sa kerea me sa cegu na veivacu. Sa sega ni taura rawa sara ga na ivacu. Au na qai vakamacalataka yani na vuna ni raica toka na nodrau veivacu na lewe rua qo. O koya e damudamu, siqeleti damudamu, ka vakaisala toka mai qori, qara donu toka mai qori. Raica e dua na mawi bati ni siwa e kola toka ya. Na nona lai dabe toka mai o koya na nona kona, e. Dabe toka nona kona. Sa lai vakaraitaka toka mai na nona ivacu. Qumia toka na nona ivacu. Na cauravou, me da kaya ga ni cauravou. Na veivacu qo. O koya na cauravou qo, o koya e qai vakavuna na leqa. Sa mani lolou sobu ga na kena isa, o koya vakasiqeleti karakarawa. Sa lolou sobu ga me sa kerea, sa cegu mada na veivacu, sa sega sara ga ni taura rawa. Qo na nodra veivacu na marama qo, na qai vakamacalataka yani vakamalua. Dua mada na sere, e vakalaqau ni noda veitalanoa, me da raica lesu kina na qito e vakayacori tiko qo mai Varanise. Katarina, o bula o Katarina Lu. Siwala na isulu o volia. Sa qai roro mai na siga ni Tasekali, mai na silini o solia vei Leba. Me isau wale ga ni nomu kasekase, mo laki voli vini vo a lei na tela. Ni mai na silini o solia wale ina me sau wale ga ni nemu tijivia. Ka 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 me. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara. Veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beiganigai, kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 985 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. Ia vinaka vakalevu, au a nanuma tiko meu talanoataka mada yani e dua na itukutuku qo ni sa na rairai kila. Kemuni na vakamuria tiko na qito mai Varanise. Sa tekivu na veivacu, qo na nodra veivacu na marama na gone yalewa. Tekivu na veivacu, raica duri tu qori na yasana i mawi, yasana i matau. E dua vei rau qori o koya qo e dodo tu qori na ligana qori, dua na imawi bati ni siwa e sa wararasa. E cokataka toka qori o koya e tiko yani na yasana i mawi. Vakaisala damudamu toka. Ia o koya e karakarawa, e marama ni Itali. O koya kadua na marama ni Algeria. Ia, da raica mada na irairai ni viciko na vatuvatu ni taba e toka qori. Vei koya na marama ni Algeria. Sa tekivu na veivacu, sa taqiri na lalai, rau sa rika yani loma ni rara. Ni rau rika yani loma ni ring qori, e cawi sara na mawi, matau. O damudamu. Karakarawa sa ciqo, na ciqo ga e vica na ivacu ya, sa noqo sara ga i ra vakamalua. Sa qori, sa mai cuva toka yani. Sa tekiduru sara ga vakamalua, e karua ga ni masumasu. Sa tukuna vei dauniveivakatakisici, o koya o turaga ni lewa, sa rauta na ivacu. Sa mosi sara ga, sa mosi, sa sega ni taura rawa. Sa oti sa qai mai vakamacalataki me qai kila i muri, o koya e noqo toka qori o damudamu, o koya na tagane. E tagane o koya, o karakarawa e marama, e yalewa dina ga. Na gauna rau sa rika kina i loma ni ring ni veivacu, raica mada na vatuvatu ni taba toka qori. Vatuvatu ni taba na wabibiri ni liga ni tagane. Qai sa noqo sobu ga vakamalua me sa cegu, sa kerea, oti ga e 40 qo, oti ga e 46 na sekodi, sa kerea me sa cegu na veivacu. Sa sega sara ga ni taura rawa na ivacu. Ia o koya sa dau veivacu tiko mai. Vata kei ira na kena vo, vata kei ira na yalewa, vata kei ira na gone yalewa me ra veivacu. Sa taura, kila tiko o koya na kaukauwa ni vacu. Ia o koya a lai sota kaya qo mai Varanise, sa duatani sara ga. E viavia vaka na dainimati na liga toka ya, na mawi kei na imatau ni koya e damudamu. Ia me caka vakacava ni o koya e tagane. E tagane dina ga. Sa noqo sobu i ra, sa tukuna sa rauta, au sa sega ni via veivacu, sa rauti au. Kila tiko ke qai roqo tale e vica na ivacu, sa na dua na vanua dredre sara e tiko kina. Sa mani cava i kea na veivacu. Ko na veilecayaki kei na veituyaki ni noda vakasama, ni ra sa veivacu ga na yalewa, me ra veivacu na yalewa, ra veivacu na tagane, ra veivacu na tagane. Au kaya tiko na Siga Tabu ratou sa na lesu mai kina na noda cauravou na qito lewe vitu. E dua tani ga na timi ni cauravou, e dua tani na timi ni gone yalewa. Ia na veivacu ratou sa wakia vata. Sa ciqomi qo ni sa yalewa tiko e dua na tagane. Sa vereverea sara ga na vakasama ni vuravura nikua. Sa ciqomi kina ni so na marama e sa rawa ni tagane, ka so na tagane sa rawa ni yalewa. Na cava beka eda tukuna? O ira na na viavia ta, vata kei ira na ta e viavia na. Rauta toka mada i ke na italanoa ni veivacu ya sa vereverea sara. beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara, sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498413385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498413385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. Hu, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo, kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka? Se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Lele pani, lele pani, pani au le ne pani. Ni bula vinaka na wekada se qai se sema tiko mai ena siga levu edaidai, Seru Jacob Duruna, dola vinaka, dola, dola gali, dola gali, dola gali. Vinaka vakalevu sema tiko yani qo mai Sydney, mai Australia. O Jona Tavai, miau bula re, miau bula re, igaiga re, igaiga re, ga rogorogo re vei roga, o miau uku. E bula re na radio Bula Duavata, na itukutuku nei Jona Tavai, o Sera Tupou Kubunavanua Pou, io, dina sara. Ke sa ta mada ga o na, o na me sa ta. Tata kei nana ta. Eda sa sega ni kila eda tiko i vei. O ta se o na se dua na vanua e curu kina me veimama. Vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai, ena sema tiko mai ena Bula Radio Bula Duavata ena siga levu edaidai. E veivanua ni cakacaka ni Duavata ni sema tiko mai kina vakavinavinaka. E dua sa baci domona mai qo na noqu sote. E dua mada e nanoa, e dua na marama. E tukuna mai vaqo ko e rawa beka. Sa totoka na nomuni sote, au sega ni kila na taro ya na rawa beka, me rawa beka ni soli yani, o sa solia oti na noa. Ia sa rairai suasua tale tu qo, ena mamaca ena siga levu nikua, qai macala na vanua e lako kina, koya mada ga toka qo. Io sa rawa kevaka o ni lakova mai. Jay Nima, cola vina Tubuya, cola vina Asenaca marama, ni bula. Sa baci tukuna qo, Asenaca tukuna tiko mai qo ni totoka na sote. Asenaca, ke sa vinakata na sote lako ga mai. Yadra vinaka qo ga i Draunivi mai Ra. Vinaka vakalevu na duavata tiko mai ena siga levu edaidai. Ni sema tiko mai kina ena italanoa, ena veivakamarautaki ga. Me donuya tu na siga ni Paseka, na siga Vakaraubuka, ena siga levu edaidai. Dua na kena ivakalagau me dua na sere mo ni logaloga vinaka tiko kina ena Radio Bula Duavata, San Francisco, ni kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, Ciwalimu, Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa qai lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na medatou icei ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. E ke warai na saqa, au na taubale ga. A daba na taubale mai Luvuluvu me yaco sara mai ki Nausori, sa duatani. Ia kena draki qo, e rugurugu koto na draki ena koroturaga e Suva, e vakaraitaki mai ni e daumaka toka, e draki mamaca, e via rugurugu tu ga na lomalagi. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena veivanua eso, era vakaraitaka mai ni ra cakacaka tiko. Sunia Vaniqi, i bula vinaka, bula vinaka Sunia. O Tis tiko i Suva, vakabula tiko mai Vitalina Mara, vakabulabula tale tiko ga mai ena siga levu ena Totoa, na veiqaravi dina, dina sara. Totoka na veiqaravi, totoka tale ga na cakacaka, na veitosoyaki, ni qai qaqarauni e gaunisala. A le na vuna kece, bula vinaka. Bula vinaka. E tukuna o koya e totoka na sere ni Lomai, na sere beka e baleta na Meresia. E vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na siga levu edaidai. Da na qai rogo itukutuku ena noda vanua, na veiyasai vuravura. Na itukutuku ni qito kei na draki ena 12 na noda gauna mai Viti, na gauna e ke Santa Rosa, vo e 8 na miniti me 5 na kaloko, ena 5 na itukutuku ena noda vanua. Bula vinaka, na itukutuku ena noda vanua. E sa tekivu vakayagataki ena noa ena imatai ni siga ni vula o Okosita na ituvatuva vou vakailavo ni matanitu. Ka sa kena ibalebale ni sa tekivu tubu na kedra isau na cakacaka kei na vakailesilesi vakamatanitu. Ka tekivu sara ga mai cake vei ira na mata ena palimedi, na peresitedi, na spika ni boselawa ni palimedi, kei ira na lewe ni palimedi. Minisita, na ivukevuke ni minisita, vata kei na iliuliu ni to ni veisaqa. Sa tekivu taurivaki ena siga ena noa na imatai ni siga ni vula o Okosita na National Minimum Wage, o koya na iyalayala e ra ni sau ni tamata cakacaka ena noda vanua, vakabibi ena matanitu, sa tubu cake ena 50 na sede mai na 4 na dola 50 na sede dua na aua. Qo sa tubu cake kina na kedra isau ena vula o Epereli ena yabaki vou, sa na laki yacova sara na 5 na dola dua na aua. Oya me tekivu ena imatai ni siga ni vula o Epereli ena yabaki ka tu mai. O ira na cakacaka vakamatanitu, sa tubu cake qo na kedra isau, ka sa koto ya na kena iyalayala e ra, ka tekivu vei ira na lewe ni palimedi, na peresitedi, na iliuliu ni bose na palimedi, na spika, ka sa na tekivu sara ga qo na kedra isau, sa tubu sara ga ena siga ena noa na kedra isau. Na peresitedi, na turaga na peresitedi ena kedra isau tiko mai na, e tubu mai na 130,000 ki na 185,000. Ena turaga na peresitedi. Na Prime Minister e lutu na kena isau mai na 328,750 dua na yabaki ki na 320,000 dua na yabaki. Na Speaker ena tubu cake mai na 150,000 ki na 220,000. E liu, e a lutu na kedra isau na lewe ni palimedi, ka lutu vakakina na isau ni Prime Minister mai na 263,000, na minisita ni lavo 188,000. Na kedra isau na minisita e tiko ena 160,000 kei na 148,000 dua na yabaki. O ira na ivukevuke ni minisita e 72,000, kei na iliuliu ni to ni veisaqa e 96,000 na dola dua na yabaki na kena isau. Na veiveisau sa yaco oqo, e nanumi kina ni sa lutu na kena isau na Prime Minister mai na 320,000 ki na 200,000 dua na yabaki, na ivukevuke ni minisita mai na 120,000, kei na iliuliu ni to ni veisaqa, sa tubu cake ki na 200,000 na dola dua na yabaki na kena isau. O ira na vo ni lewe ni palimedi ena tubu na kedra isau mai na 50,000 ki na 96,000. O irau na Speaker ena palimedi vata kei na iliuliu ni to ni veisaqa, e rau sa na taura tale ga na musu ni sau ni nodrau itikotiko vakamatanitu. E vaka kina na isolisoli tale eso, me vaka na sega ni vakaivakacavacavataki ni lori se motoka era volia na lewe ni palimedi. Mai na 100,000 na inisua, ka na toso cake oqo ki na 10,000, mai na 10,000 ki na 15,000 dua na yabaki. Na veisau sa na yaco oqo vei ira me baleta na nodra ivotavota ni ra dau gole ki vanua tani. Na rara na Ratu Sukuna Park ena koro turaga e Suva, Sa na vakarau dola, ena dola ena vula oqo na ika19 ni Okosita, ka sega ga ni na vakayagataki me yaco kina na soqo ni Adi Senitoa. E vakaraitaki mai ni sa soli na veiqaravi kei na galala ki na kabani na Vodafone me ratou cicivaka ena loma ni tolu na yabaki na veiqaravi ena Ratu Sukuna Park, ena rara na Ratu Sukuna Park e Suva. Ia e kaya na iliuliu ni komiti ni Adi Senitoa ena yabaki oqo, Opetaia Ravai, ni ratou sa na cakacaka vata kei na Vodafone Fiji me baleta na marautaki ni ka68 ni yabaki ni Adi Senitoa ena noda vanua. Ia sa na laki qaravi yani ena Albert Park vata kei na rara ena ba ni ua, ka koto yani e donuya na ikelekele ni motoka ni matabose ni koro e Suva. Kaya o Ravai ni na vagalalataki tiko na Ratu Sukuna Park, na rara ena Ratu Sukuna Park, me baleta na veisoqo tale eso ena veiganiti ka ratou sa na veiqaravi tiko kina na kabani na Vodafone Fiji. Na itukutuku ni qito, ena nodra sotasota na gonevuli ena Super Deans, sa lai vakavoleka tiko ni cava oqo, ka vakaraitaka mai na koronivuli ni MGM Mahatma Gandhi Memorial School e Suva, ni ratou sa na saga me ratou kovea na icovi levu ni Super Deans ena yabaki oqo. Io ya ena sega soti ni bolebole wale tu ga me rogoci. Da sa vakadinata tiko na nona sasaga na koronivuli oqo, sa dreta oti e vica na icovi ena sotasota ni Coca-Cola ena veitaucici. Ia eratou sa nanuma tale ga me ratou dreta na Super Deans ena yabaki oqo. Eratou sa vakavinakataka tiko na gacagaca ni nodratou qito, dina ni ratou a mai druka vei Nasinu Secondary. Ia eratou sa raica eso na malumalumu ni ratou sa na cabe cake oqo ki na fainala. Eratou sa na vakavinakataka na gacagaca ni qito eratou nanuma me laveti cake me ratou rawa ni dreta kina na Super Deans, na icocovi levu era vakalataka tiko oqo na veikoronivuli ena noda vanua. Na MGM Mahatma Gandhi rau na sota kei Ratu Navula, o koya ka qaqa mai na yasayasa vaka-Ra ena macawa sa oti. Ena siga Vakarauwai oqo e rau na sota ena HFC Bank Stadium ena koro turaga e Suva. Ena Siga Tabu eratou sa na yaco tiko mai kina na cauravou kei na goneyalewa eratou a laki valataka na noda vanua ena sotasota ni Olympics mai Varanise. Eratou sa na kauta tiko mai na cauravou na nodratou metali siliva kei na icovi e 20,000 na dola, dua na dauqito, wili kina na dauveivakatavulici kei iratou na kena vakailesilesi. Ia, sa vakaraitaki tale ga mai na itukutuku ena veiyasai vuravura ni sa qai mate na iliuliu ni matabatikadi na Hezbollah, ka lauvana mate mai Beirut, mai Lepanoni. E vakaraitaka na itukutuku oqo na matanitu o Isireli. Na ivalu batikadi e vakayacori tiko oqo mai na tokalau e loma, e vakaraitaki mai kina ni sa qai mate na nodra iliuliu levu o Fuad Shukr, na nodra iliuliu na Hezbollah, ena tabana ni batikadi curu lo ka ra tiko mai Beirut. Ena dua tale ga na kabakoro e vakayacora na matanitu o Isireli kei na nona mataivalu, e vanataka kina na rokete ka ra sa mate kina e vica, e 12 na itabagone mai na Golan Heights, ena dua na ivalu siga tolu mai kea. Kei na itukutuku ni draki, e vakaraitaki mai ni E rugurugua toka na draki ena koro turaga e Suva, ena Vuasuva kei Nausori, Korovou, Tailevu, na yasana o Ra vata kei Naitasiri. Ena tauvagauna ki na Nauca, ka na vaka toka oqo na ituvaki ni draki me yacova na siga ni mataka, laki yacova sara na siga Moniti, ni da curuma tiko yani na imatai ni macawa ni vula vou oqo. E dua na cagi tokalau e liwava toka oqo na noda baravi ena noda vanua mai Viti, ka na vaka tiko kina na kena ituvaki ni draki me yacova na bogi levu edaidai. Ena veivanua tale eso ena rugurugua na lomalagi, tauvagauna na Nauca, ena Vuasuva kei Nausori, Korovou, Serua, Namosi, Naitasiri, kei Nacolo kei Tailevu, e vaka kina Naceva kei Bua, na yasana o Ra, Macuata kei Cakaudrove, na Yatu Lau vata kei Lomaiviti. Na veivanua tale eso e draki mamaca koto ga na noda vanua e Viti. Qori na itukutuku ni draki, na itukutuku ni qito, na itukutuku mai vanua tani, kei na itukutuku ena noda vanua. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. E vinaka vakalevu na sema tiko mai, da sa rogoca oti na itukutuku ena noda vanua. E draki suasua tiko ena koro turaga e Suva, e vakaraitaki mai. Ena veivanua eso e rugurugua koto kina na draki. Na vakabula tiko vei Alena Vunakece. Vinaka vakalevu Alena Vunakece. O Joana Tui. E, cola vina, cola vina Riki, vina na veiqaravi mai Veiseisei. Vina Riki, vina Riki na veinomino mai. O Lote Tiko Vagone. Bula vinaka, bula vinaka Lote. Senivalati Tuivono. E tukuna tiko mai sa Tuei. Na Tuei, keimami dau cavuta ni sa dede. Ke sa tukuni mai sa Tuei, a sa dede. Duqei Daniel Lequa. Na momo kogi. Cola vina Riki, cola vina, na yavusa ko Ivuda. Cola vina, cola vina Riki na vanua ko Vunisei. Watilia Seru, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena suka na cakacaka qo. Ena vanua ni veiqaravi ni vakadrodro waiwai e New Philadelphia, New Philadelphia mai Ohio. Qo ga i Mereke, ka na vakavinavinaka vakalevu. Anisi Vuakatagane, E tukuna tiko mai o koya baleta e dua na sere a qai lagati oti ga ni bera na itukutuku. Na sere kei Rewa, qai kaya toka mai o Unaisi. A Naisi, vuakatagane Rewa sa Rewa ga. Sa dei tiko ga na noda toso kei na Bula Duavata, na Radio Bula Duavata, San Francisco. Ni kauti keda vata mai. Insurance policy. Lako kina neitou ta na ika 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ni tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa qai lai waraka tale tu da waraka. Ko vei iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498413385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498413385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda taucei ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Ia vinaka vakalevu na sema tiko mai. Au a nanuma tiko meu talanoataka ni na dua na gauna lekaleka mai qo na veiqaravi ena veivalenibula mai Viti. Eda gole tiko ena veivanua tani, veivanua ni vakarorogo tiko mai kina, Australia, New Zealand, mai Merika, kei na veivanua tale eso eda kila sa sau levu sara na veiqaravi vakavuniwai. Sau levu. Sau levu sara ga na veiqaravi vakavuniwai. Eda gole kiri na noda vanua e Viti, e daumaka toka. Baleta ni sega ni saumi na veiqaravi ena veivalenibula ni matanitu. Qai vakavo, kevaka e sa sega ni tiko kina na wainimate se dua na mataqali veiqaravi, ka da na laki sauma ena kena vanua, na vanua ni uli wainimate se na kemesi se na sitoa. Ia na veiqaravi mada ga e valenibula, da druka kina baleta ni da sega ni sauma. Koya sa sau levu e vanua tani. Na noda sega ni sauma, eda lako ga yani, da lai wawa, so e tauri tikite, io e dina, e so na gauna sa dede na wawa. 1 na aua, 2 na aua sivia na noda wawa. Ia na veiqaravi, ena gauna mada ga qo sa tiko sara ga i cake na kena ivakatagedegede. Nodra ciqomi keda na vuniwai, na nasi, na nodra ivosavosa, na nodra ivalavala, na nodra matadredredre kei na nodra kauwai. Era sega ni vakaraitaka na oca, eda kila ni ra cakacaka tu ena siga laki bogi. Ena veisiga e vaka tu kina. O ira e sega na gauna galala, na Vakarauwai se Siga Tabu. Na gauna ga era kacivi kina era sa laki veiqaravi. Ia e dina, da rogoca tiko ni ra sega soti ni sau vinaka. Ia da sa rogoca tiko qo ni sa tubu cake vakalailai na kedra isau na cakacaka vakamatanitu. Nuitaka ni sa bau daumaka vakalailai ya vei ira na qasenivuli, na nasi kei na vuniwai era veiqaravi tu ena veisiga ena noda vanua. Sa totoka. Kevaka eda lako ena valenibula mai Valelevu, mai Nasinu, sa duatani sara na ivakatagedegede ni nodra veiqaravi na vakailesilesi mai kea. Dina eda na laki wawa. So na gauna ena bale tale ga vei keda ni da sa vakalaiva tu ga na mate me yacova ni sa bibi da qai gole yani. Ia na veiqaravi mada ga vei ira na vuniwai kei na nasi sa totoka vakaoti. Valelevu e caka kina na veicavubati, e caka tale ga kina na veilovi, vata kei na veiqaravi ga era qaravi keda kina na nasi kei na vuniwai. E dua na ka au raica mai Valelevu, era itabagone toka. Era se gone, era sega ni se yacova na yabaki 30 eso na vuniwai era tiko kina. A totoka vakaoti nodra veiqaravi kei na nodra vosota, nodra matadredredre. Ke levu na ka eda tukuna baleta na veiqaravi vakamatanitu e Viti. Io, de na sega soti beka ni veiganiti na ituvaki ni veivalenibula me vaka na valenibula levu e Suva. Ia, sa daumaka sara toka na kena ivakatagedegede qai kena ikuri ni da sega ni sauma. Dua mada na kena ivakalagau. Lade mai Vudeno, e loma ni riqi qo, sa cawi, sa toso, sa toso, tosoro. Cava tale sa vo, au qai kaya lo sare. Sa totoka lei. Tobotuka tiko ga, tou na siga vata ga, sa cawi, sa tadre, tou na ciba ga. mai ko mai qai, kena bogi ga edai. Au rere dina qo, rerevaki momo. Kerekere ki vua, qai kaya cake ga sa re. Sa totoka lei. Lade mai Vudeno, e loma ni rigi qo, sa cawi, sa toso, sa taso, tasoro, cava tale sa vo, au qai kaya lo sa re, sa totoka lei. Tou butuka tiko ga, tou na siga vata ga, sa cawi, sa tadre, tou na ciba ga eke. Era qai kaya mai, tou na siga ga edai sa re, sa totoka lei. Kaci mai ko mai qai, kena bogi ga edai, au rere dina qo, rerevaki momo, kerekere ki vua, qai kaya cake ga sa re, sa totoka lei. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui, na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira ni tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda taucoi ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. vosa kei na marau vata ga. Korosi vula serau mai na icabecabe ni siga. Na isa yadi losalini matakamica mai na yatu Lau. Utoqu ko a sa toqai oti dina tu. Kilagi se ki bulu era seretaka tu. Dalaci yani na iloloma mai na idromudromu ni siga. Ia sawa na parataisi vei yadi lonoqu matakamica. Masu tiko ga au na mo bau lesu mai. Au sa na waraka ga nomuni lewa. E talaci yani na iloloma mai na idromudromu ni siga, e sawa na parataisi lai yadi lo noqu matakamica. Na Rosiloa, da vakabula tiko kina na siga levu edaidai vei Mataiasi, vinaka vakalevu Mataiasi Tafihi, e bula vinaka na vakarorogo tiko mai ena valenibula mai Lomaloma. Kemuni na veiqaravi era kaya mai loloma tu yani na staff e Lomaloma Hospital. Sa malo, ni bula vinaka, bula vinaka Mataiasi. Malo, kei na marama e dua vata tiko mai qo, au a cavuta tiko na veiqaravi ena veivalenibula kei na kena isau. Au kaya tiko kina meu vakabekabea toka na noda veiqaravi e Viti ena valenibula ni matanitu era tu qo ena noda vanua. E kaya toka mai e dua na marama qo, o Alesi Dawai, sa daumaka toka. E kaya dina sara, da kalougata ni sega ni sau levu na veiqaravi vakavuniwai me vaka e so na vanua lelevu. Me da dau sasaga me da laki laurai ni sa sega ni bibi na mate, dina sara. Da kalougata vata tiko ena siga levu edaidai, ena noda vakasaqara na veiqaravi. So na gauna da bau laveta mada na nodra veiqaravi e so na tabana vakamatanitu na qasenivuli, o ira na veiqaravi ena veivalenibula, kei ira era veiqaravi ena vanua raraba tale e so, ka da dau qaravi kina vakawasoma na lewe ni vanua. Da lako yani, da lako mai, da vakila tiko na daumaka ni nodra veiqaravi kei na dina era solia ena cakacaka era qarava. Vinaka vakalevu. Bau dua na nomuni votavota ena siga levu edaidai. Mataniciva Makare. Na mataniciva au a vakawaletaka, au biuta e matadra na vuaka. Veivutuni niu qai yadra cecekala, sa sega tale niu kunea rawa. Isa le gauna mo ni lesu tale mai. Meu mai vuli tale vakalailai. Na domo memera e laki rorogo mai, sa moce na wekaqu yalowai. Au a vuli tiko ena kena gauna dina, au a vakawelewele voli kina. Vuki tabataba niu sa sivia, raivuki sa taura na buina. Isa le gauna mo ni lesu tale mai. Me vaka na ose ni sivi yara. Au rai lesuva na noqu mataniciva, sa rauti au na noqu lialia. Isa, lai gauna mo ni lesu tale mai. Meu mai vuli tale vakalailai. Na domo memela e laki rorogo mai. Sa moce na wekaqu yalowai. Isa, lai gauna mo ni lesu tale mai. Meu mai vuli tale vakalailai. Na domo memela e laki rorogo mai. Sa moce na wekaqu yalowai. Na domo memela era ni rorogo mai. Sa moce na wekaqu yalowai. Na domo memela e laki rorogo mai. Sa moce na wekaqu yalowai. Na domo memela e laki rorogo mai. Sa moce na wekaqu yalowai. Sa moce na wekaqu yalowai. Sa moce na wekaqu yalowai. O ni sa moce na wekaqu yalowai. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vakacaregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka? Se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 985 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Lakatia roka vina. Me kuni wada. Laka. Era vuka taubale ena liwa lala, boro waiwai ni varasa, waqavuka ni namaka. Yabe na dela ni cakau, yabe ra vulau, yabe na dela ni bulewa, na yabe ra yalewa. Daniel Ray Costello Junior. E sa sivi toka qo na, ni vosota, sivi toka qo na 12 ena 50 na miniti ena gauna e Viti. Ena gauna e Santa Rosa, sa vo e 9 na miniti me 6 na kaloko ena yakavi ni Siga Lotulevu. Seru Matakaviwa, cola vina, ara na yadra, o Vere Nakuru, bula re, loloma levu tu yani, e. O, yau viro ga, yau viro ga. Ilaitia Bani, cola vina, loloma levu mai Viseisei, mai Vuda, ara na cola vina. Rupeni Cama, Mila Epo, Namuana, Kadavu. Mai Namuana, mai Kadavu, ni bula vinaka ra vakarogo tiko ena ceva ni cagi. Ni bula vinaka era vakacicivaka tiko na soqo ni vakananumi ni tugalala kei Viti ena yabaki qo, ena vula o Okotova, na nomuni soqosoqo i ke. Na soqosoqo ni taukei ni yasana o Kadavu, vakabibi o ratou mai Ono. Eratou na veiqaravi tiko ena vula, se vula sara o Okotova. Eda sa vakanananu tu mada ga yani kina. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga levu edaidai. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai na itukutuku ena noda vanua ena tokaruataki ena 1 na kaloko ena siga levu edaidai. Gauna e Viti ena 6 na kaloko ena gauna e ke Santa Rosa, California. E so era vakataroga na gone yalewa koya. So era kaya ni rui wananavu tu ga. Io vei au e dina na ka era vakatoka. Ataka ni caka rui warumisa, rauta me vakakoya. Isa na dina, meu wili meu bau nomuni. Dua na siga mo bau vosa mai, meu kila sa na dua na ka. Se cava tale na vosa mo malele mai. Vakavutu ni yalo, nomu veicavilaki tu ga. Isa au dodo mo cala, ni tiko e dua e lewa. Veitalanoa ka veiwalitaki tu ga. Bula vinaka ena noda vanua. E vakaraitaki mai ni sa tekivu me tubu na kedra isau na cakacaka vakamatanitu. Oqo e tekivu vei ira na mata ena palimedi, na peresitedi kei na sipika ni palimedi ena bose lawa, ka sa tekivu tubu na isau oqo ena siga e nanoa, na imatai ni siga ni vula o Okosita. Na iyalayala e ra ni sau ni tamata cakacaka me vaka e a vakadonui ena bose lawa e $4.50. Oqo ena qai tubu cake tale ki na 5 na dola ena Epereli ni yabaki ka tu mai. E vakaraitaki mai na National Minimum Wage ni sa toso cake na 50 na sede na iyalayala e ra ni sau ni tamata cakacaka sa laki toka oqo ena $4.50 dua na aua. Ena qai tubu cake ki na 5 na dola dua na aua ena imatai ni Epereli ni yabaki ka tu mai. O ira na cakacaka vakamatanitu, e kainaki ni sa tubu tale ga na kedra isau vata kei ira na cakacaka ena veitabana tale eso. O ira na lewe ni palimedi, meda lai tekivu mada mai kina meda raica na kedra isau. Na turaga bale na peresitedi kei na sipika ena bose lawa ena palimedi, sa veisau tale ga na kedrau isau. Ka sa tekivu sara ga oqo. Na isau ni peresitedi e toso cake mai na 130,000 ki na 185,000 na dola dua na yabaki. Na Prime Minister e lutu sobu mai na 328,750 na dola dua na yabaki ki na 320,000 dua na yabaki. Na iliuliu ni vale ni bose lawa, na sipika, na kena isau e tiko ena 150,000 ki na 220,000 na kena isau vou ko sa lavaki oqo. Eda raica ni sa tubu cake tale ga na kedra isau eso, me vaka na isau ni dauniyau ni matanitu, na minisita ni lavo ni matanitu, e tubu cake tale ga na kena isau. O ira na lewe ni palimedi, e tubu cake na kedra isau. Ka na minisita, mai na 160,000 ki na 148,000. Na ivukevuke ni minisita, mai na 72,000 na kedra isau, kei na iliuliu ni to ni veisaqa, e 96,000 na dola dua na yabaki na kena isau. E vakaraitaki tale ga mai ena itukutuku ena noda vanua ena sigalevu edaidai e Viti, ni ra sa sasaga tiko eso mera na vakayagataka na rara lailai na igagade e Suva na Ratu Sukuna Park, na dolavi ena ika19 ni Okosita. E a sogo tiko mai vakadede na rara oqo, ia ena sega ni rawa ni vakayagataki kina me baleta na soqo ni Adi Senitoa. Ena dolavi ena ika19 ni siga ni Okosita ni vula oqo na rara na Ratu Sukuna Park. Ia na Adi Senitoa ena qai laki vakayacori tiko yani ena Albert Park vata kei na rara ka toka ena baniua ena yasana ki wai, donuya na ikelekele ni motoka ni matabose ni koro ko Suva. E kaya na iliuliu ni matabose ni Adi Senitoa, Opetaia Ravai, ni sa na veiqaravi tiko na Vodafone Fiji ena vuku ni dua na veidinadinati me baleta na rara oqo na Ratu Sukuna Park me tolu na yabaki na nona na cicivaka tiko na veika e yaco ena rara, ena Ratu Sukuna Park, kei na veika e vakayacori kina kei ira era via vakayagataka. E vakaraitaki tale ga mai ni sa na dolavi tiko na rara oqo, me igagade ki na veimatavuvale, o ira era vinakata me ra laki vakacagicagi tu ka sarava tiko yani na toba o Suva, na kena vanua vinaka na rara oqo na Ratu Sukuna Park, me vaka era dau vakayagataka e liu. Ia sa na veiqaravi tiko kina na kabani ni Vodafone Fiji. Ki na itukutuku ni qito, e vakaraitaka mai na koronivuli ni Mahatma Gandhi Memorial School ni Dinsupper, ka ra sa valataka tiko oqo na veikoronivuli torocake, ena sasaga tale ga kina me rawata qo vei ira na yabaki 18 lako sobu. E kaya na iliuliu ni koronivuli o Rahman ni ratou na saga tale ga me ratou sa na dreta yani na Super Deans ki na koronivuli ni Mahatma Gandhi. Na koronivuli oqo e vakacakacakai koya tiko ena vica na yabaki oqo ena qito na Coca-Cola ena veitaucici. Eratou sa dreta oti na icovi ni gone yalewa kei na icovi ni cauravou ena ivakatagedegede sara i cake ni sotasota oqo ni Coca-Cola. Ratou sa vinakata tale ga me ratou na dreta yani na Super Deans ena rakavi. Ratou sa dikeva tiko na nodratou ivukivuki ena gauna oqo. Me vakavinakataki eso na nodratou gacagaca ni qito me rawa ni ratou na sota kina vakavinaka kei na Ratu Navula College. O Ratu Navula e a qaqa mai na yasayasa vaka-Ra, ka rau na sota kei Mahatma Gandhi ena HFC Bank Stadium. E a na itukutuku ni qito ena noda vanua, itukutuku ena veiyasai vuravura, e vakaraitaki mai kina ni e dua na kaba vakaivalu e vakayacora na matanitu Isireli, e lauvana mate kina na nodra iliuliu na lawalawa batikadi na Hezbollah mai Beirut, mai Lepanoni, ka sa mate kina vakadua na nodra iliuliu oqo na batikadi. E vakayacora na cakacaka oqo na mataivalu ni Isireli ena dua na veiraravu e rau vakayacora kei ira na matabatikadi oqo na Hezbollah, e voleka ki na Golan Heights. Kei na itukutuku tale eso ena noda vanua, na qito, eratou sa na lesu tiko mai ena Siga Tabu na noda cauravou vata kei iratou na noda gone yalewa ena sotasota ni qito lewe vitu mai Parisi mai Varanise. Eratou sa na gole tiko mai na Siga Tabu, ena mai dua na kena soqo ena vakayacori ena macawa beka ka tu mai. E sa na oti era sa na soli tale ga na galala me ra vakacagicagi mada yani ki vale, ki na koro, lai sota kei ira na wekadra. Sa vakavinavinakataki vakalevu na igu kei na sasaga eratou a laki vakarewataka kina na noda drotini ki Varanise na noda timi e rua ni cauravou vata kei ira na gone yalewa. Qori kemuni na turaga kei na marama na itukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura, na qito, ka vaka kina na itukutuku ni draki e vakaraitaki mai ni na rugurugu ena lomalagi, tauvagauna na uca ena Vuasuva kei Nausori, e vaka kina mai Korovou, Tailevu, na yasana o Tailevu, na yasana o Ra, kei na veivanua volekata. Na iTasiri e vaka tale ga kina ena rugurugua, tauvagauna na uca edaidai, e vaka kina na siga ni mataka. Ena sega ni veisau vakalevu na ituvaki ni draki edaidai, ka vaka kina ena mua ni macawa eda sa cabeta tiko yani qo. E Viti, eda sa tiko qo ena siga Vakaraubuka, e Santa Rosa, eda tiko qo ena siga vakalotulevu, na yakavi ni Lotulevu, vaka kina mai na Yatu Kuka, Torika, vinaka vakalevu, kei na wekada era vakarorogo tiko ena siga levu edaidai ena veivanua era tiko kina. Oqori na itukutuku ena noda vanua, na itukutuku ni draki kei na itukutuku ni qito. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui, na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa qai lai waraka tale tu da waraka. Ko vei ratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara. Veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Dela ni ravoravo. Dela ni ravoravo. Ni cila vatuavula. Ni cila vatuavula. E rui toto a ma oti a mani. Ena bogi ga ni ua. Drodro sobu au ciwai. Drodro sobu au ciwai. E drodro voli e ru'una. E drodro voli e ru'una. E noqu vale vulavula vale lala. Tara mai tai a dua. Oi koroli. Oi koroli. Oi korola. Oi korola. Oi sa lai moce e vega. Oi toroli. Oi toroli. Oi torola. Oi torola. Oi sa lai moce e vega. Au mani sureti oya. Au mani sureti oya. Me dua noqu seni au. Me dua noqu seni au. E au ti au sobu sara yani, yani na Kalou. Au vosavosa e yaloqu. Au vosavosa e yaloqu. Ena noqu qoroqoro. Ena noqu qoroqoro. Sa rauta ga me rogo sobetu. Ena Viti taucoko. Oi toroli. Ena noqu qoroqoro, ena noqu qoroqoro, sa rauta ga me rogo sa beto ena Viti taucoko. Oi Toroli, oi Toroli, oi Torola. Sere qo eratou a lagata taumada na caucau ni Delai Seatura, na matasere mai Votua mai Bua, nei Ovini Baleinamau. Dela ni ravoravo ni cilava tu na vula, rui totoka vakaoti oqori ena bogi ga nikua. Au siro sobu e uciwai, drodro koto e ruku na noqu vale vulavula, vale laca, e tara mai tai e dua. Sa vakavinavinaka vakalevu ena siga levu edaidai, e dua e a tukuna mai vei au ena siga levu ga oqo, ni oti na italanoa ni veivacu mai Parisi, qai tukuna mai ni sa vaka tu oqo na vakadewataki ni dodonu ni tamata yadua. O ira era tu e loma, era sega ni turaga se marama, era viavia ta se ra viavia na, o ira oqo sa tu tale ga na nodra dodonu. Daumaka ya, daumaka ke sa vakayagataka na matabose kei vuravura na dodonu ni tamata yadua me nona ile, me vakataki koya na cauravou e rau sota tiko oqo kei na dua na gone yalewa, ia sa daumaka. Na cauravou ni Algeria, e vakaisala damudamu toka oqo. Ni coba vinaka sara ga e dua na imawi bati ni siwa i galegale i kena isa. Turese sobu ki ra, sa mai tekiduru toka yani, sa kerea me sa rauta na veivacu. Yani oti ga e 46 na sekodi. 46 na sekodi sa kerea sara ga. E dua na ivacu e lauti koya, sa kila koya sa sega ni vacu ni yalewa oqo. Sa ivacu sara ga ni dua na yadru, qai ivacu ni yasa, e rau sota ena ringi ena gauna e rau veivacu kina. Sa mani kerea me sa cegu, oti 46 na sekodi. Na nodra vakacurumi mai, au sega ni kila, ena qito tale beka e so. E vaka na qivoqivora kei na kaukauwa ni qito, kaya mada na rakavi. Era sa vakabauta kina e so, de so tale ga na viavia ta era sa tiko ena loma ni nodra sotasota na viavia na. Ia, e a na dodonu, kevaka e koya qori na dodonu, sa koya. Ia eda kila ga ni a buli ga e dua na tagane, e dua na yalewa. O koya ga na vanua e tiko kina na noda rai, vata kei na noda taroga na dodonu nei cei qo. Na dodonu ni matabose kei vuravura, se na nona dodonu na Kalou o koya ka veibuli, ka taukena na noda bula. Vinaka vakalevu na duavata tiko mai na siga levu nikua. Laveti Baleisuva, vinaka vakalevu, tara reki na cola. Waqa, waqa. Au kila sara tiko ga ni ratou na baci veitaratara mai e Wagga Wagga, mai New South Wales, mai Australia. Sa vakavinavinaka vakalevu ni ratou baci vakavinavinaka tiko mai na siga levu nikua. Seni Valati, cola vina, Laveti Baleisuva, au cavuta tiko yani, Seni Valati Tui Vomo. Cola vina leqa, me tena sere i bale tiko rue. E vota i vuara na luve ni vanua o Vuda, ra tu vakacakacaka mai vavalagi, vakabibi sara vei ira na lewe ni vanua e Vuda. Vakabibi, vakabiri sara vei kemuru. Cola vina, vina duri kei na vinuminu mai. Da vakavinavinaka ni ra sema tiko mai na wekada eso, o Lia Hodges. Ka tiko mai cola vina Gwadi. Sa loloma noya tiko ta, o Metuisela, o Raitaukala, ena Tabua. Oi Metui, bula vinaka. O ratou na tiko qori na Tabua Housing, e vakabibi vuara kece na lewe ni koro o Nawaikama mai Gau. Lewe ni Nawaikama mai Gau e Lautoka, na yavusa na Bebe, mai Gunu na Viti e Sawa, Vaka tale ga kina na lewe ni koro o Matacawa Levu mai Nacula ena yatu Yasawa. Cola vina, cola vina Sevula. Vakacola vina na yati me Dena Rau i Nadi. Vinaka vakalevu na tiko vata na mai o Rabuka Tax. Vinaka vakalevu na tiko vata na mai. Cola vina, cola vina, cola tutau. Vinaka vakalevu na veinominomi mai na siga levu nikua. Ena Radio Bula Duavata e San Francisco, e kauti keda vata mai. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu matanikatuba. Nomuni Noqu Jisu, Noqu Vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Eratou sa vakamoce tale ya na Miramira kei na Koilava. Vinaka vakalevu na mai vakaitavi, vinaka vakalevu na veivakamarautaki ena Radio Bula Duavata e San Francisco, ni kauti keda vata mai. Cola vinaka Sevula. Cola Gali, qo i Denarau, vinaka vakalevu. Rabuka Tex, e vakabula tiko mai Okaladi, mai Niusiladi. Tara na cola Ratu Tau, cola vinaka. Cola vinaka. Veiqaravi tiko e, o Kuru Nanakoto i Lautoka. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu vei kemuni na tiko mai Lautoka. O Laila Cakaunivalu, sa loloma tu yani mai na Tokelau, na yatu Tokelau. Era kaya mai totoka na sere, ni da lai tu mai vanua tani, da qai rogoca na sere ni noda vanua. Vakabibi vei ira na sere makawa eso. Sa duatani na noda vakanananu mai. Da vakavinavinaka tiko yani vei Tali Ene Matasebe, Tali Ene Malasebe. Cola vinaka, vaka i Tepuke, New Zealand. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, era loloma tu mai ya, mai New Zealand, mai Tepuke, mai New Zealand, kei vei ira mai Bukuya. Ena loma ni vanua o Magodro. Cola vinaka. Vinaka vakalevu na vakabula sara mai Okaladi. Rabuka Tex, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu nomuni duavata tiko mai ena noda iwase ni gauna oqo, ni sa vo toka e 24 na miniti me 2 e Viti, na gauna e Santa Rosa, e ke, e vo e 23 na miniti me 7 na kaloko, eda na cava ena 7, a kena ivakalagau ena sigalevu edaidai. Sa na qai oti na ivalu, ia ni vuna na cava sa lomamu, niu a kaya mo waraki au, ni o na ivalu. Sa mani totolo yadibuna na lomamu, ka vakavuna na nomu veicavu. Mai nomu wale yadibuna na yacamu. Isa lei, oi lei, oi lei, oi au. Mate wale niu nanuma, tiko tale o koya ko vauca. Sa na qai oti na ivalu, au a nanuma tu ni daru na vakamau. Na kena sewa ni sa rui totolo na lomamu. Ke ko ni a waraki au, me yacova ni oti na ivalu. Kena sewa na nomu dodomo e sa rui totolo. Domona tu na ovarola kaki, ni oti na ivalu ko biu laivi. Ko a tauri wale mo isavasava ni kaki. Se ko ni a besetaki au, me ko na reki ka tiko marau. Vauci vata ga me dua na vuravura nodaru taurua. Isa lei, oi lei, na gauna talei. Sa moce isa, sa moce lei monei. Se ko ni a besetaki au, de ko na reki ka tiko marau. Vauci vata ga me dua na vuravura nodaru taurua. Isa lei, oi lei, na gauna talei. Sa moce isa, sa moce lei gonei. Sa moce isa, sa moce lei gonei. Sa moce isa, sa moce lei. Na itukutuku ena noda vanua. Sa tubu cake na kedra isau na cakacaka vakamatanitu ena siga e nanoa, ka nanumi ni na qai laki dua tale na tubu ena imatai ni Epereli ena yabaki ka tu mai. Na iyalayala e ra ni sau ni tamata cakacaka sa taurivaki vua oqo e $4.50 dua na aua ke lailai. E vakaraitaka mai na National Minimum Wage kei na kena matabose ni sa tubu cake na 50 na sede, me sa laki toka oqo ena $4.50 na sede dua na aua. Ena qai toso ki na $5 dua na aua ena imatai ni Epereli ni yabaki ka tu mai. O ira na lewe ni palimedi, o ira duadua oqo a toso i liu na kedra isau, baleta ni ra vakadonuya ga. Era sa vakadonuya ka sa taurivaki tale ga e tekivu e nanoa na kedra isau vou na itutu vakaperesitedi kei na iliuliu ni palimedi, na speaker. E sa toso cake na kena isau me tekivu ena siga e nanoa. Da raica yani kina ni isau ni peresitedi e tubu cake mai na 130,000 dua na yabaki, kena isau makawa. Me sa toso cake ki na 185,000 dua na yabaki. Na Prime Minister e lutu. E lutu na kena isau na Prime Minister. ka toka ena 130, ni vosota, ka toso ena 328,000 ki na 320,000. E toso sobu ga ena 8,000. E ituvatuva sa toka oqo, kei na kena veisau vou oqo, na kena isau na Prime Minister sa na 320,000 dua na yabaki. O ira na minisita, 200,000 dua na yabaki. Vukevuke ni minisita, era sa na taura tale ga e 120,000 dua na yabaki, kei na iliuliu ni to ni veisaqa, 200,000 dua na yabaki. O ira na lewe ni palimedi, e toka vakalailai ra mai na 50,000 dua na yabaki, sa toso cake ki na 95,000 dua na yabaki. Ia na veitubutubu ni cake sa qai tiko tale eso na ivotavota, me baleta na kautani ni vakacavacava kei ra voli motoka, kei na inisua. Sa na dolavi tiko na rara ni gagade e Suva, na Ratu Sukuna Park, ena ika19 ni siga ni vula o Okosita. E dina ga, e sa na sega ni vakayagataki ena so na soqo ka dau taurivaki tu kina e liu. Me vaka na Adi Senitoa. Adi Senitoa sa na qai laki vakayacori ga yani ena baravi ni ba ni ua e Suva, volekata na ikelekele ni motoka ni matabose ni koro. Era sa na vakatau tiko na vakayagataki ni Ratu Sukuna Park ki na Vodafone Fiji. Eratou sa na cicivaka tiko me vakalailai e dua na veidinadinati ka yaco oqo me tolu na yabaki me ratou sa na qarava na Vodafone Fiji Ratu Sukuna Park, ka ratou na lewa tale ga na veika ena yaco kina. Ki na qito, ia, sa vakaraitaki mai ni ra sa saga cake oqo na veitimi eso ni gonevuli ena noda vanua, baleta na Super Deans, ka ratou sa vakaraitaka toka kina na cauravou ena Mahatma Gandhi Memorial School mai Vatuwaqa, eratou sa na saga me ratou na dreta mai na Vodafone Super Deans, na Super Deans. Koya na icovi levu era dau valataka na koronivuli torocake ena veiyabaki. Eratou sa vakadikeva tiko ena gauna oqo na veitikina eso, eratou nanuma ni na laveta cake na nodratou qito, eratou na sota kei na koronivuli na Ratu Navula ena siga Vakarauwai oqo ena HFC Stadium e Suva. Ki na veiyasai vuravura, e vakaraitaki mai ni sa tiko na ituvatuva me sa na laki vakayaco bose ena vunau ni veidigidigi mai Mereke na ivukivuki ni peresitedi ena gauna oqo, o Kamala Harris, ka nanumi ni sa na rawa ni rau laki vunau vata kei na nona ivukevuke ni peresitedi kevaka e rau digitaki vata, o Josh Shapiro. Ka nuitaki ni na toso vinaka na nodrau vunau. E rau na gole tiko yani qo ena veivanua eso ka ra tokoni vakalevu kina na Democrats, mai Michigan, mai Arizona, Wisconsin, mai Detroit, vata kei Las Vegas. Ki na draki, e sa bokoci na ivakaro ni cagi kaukauwa ka koto ena noda vanua, eda curuma tiko yani na mua ni macawa, ena viavia daumaka toka na draki, dina ga ni na via rugurugu ena so na gauna, ka na tau vagauna na uca, vakabibi ena veivanua eso. Mai Navua, Suva kei Nausori, Nadi, Lautoka kei Ba, ka vaka kina e Nausori, Korovou, Tailevu, kei na yasana o Ra, ena Ceva kei Bua, na yasana o Cakaudrove vata kei na Tokalau kei Macuata, o Lau vata kei Lomaiviti, e tadrava toka na cagi tokalau ena gauna oqo e dua na ua ni draki mamaca malumalumu ga, e koto vakayawa yani ki na ceva, ka na tudei tiko kina na ituvaki ni draki edaidai me yacova na siga ni mataka vata kei na siga Moniti ena macawa ka tu mai. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai, sa i koya oqori na itukutuku ena noda vanua, na itukutuku ni draki, na itukutuku ena veiyasai vuravura kei na qito. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai na vale ni bula mai Lomaloma. Mataiasi, vinaka vakalevu na veinanumi tiko mai. O Jay Luvu, bula vinaka Jay Luvu, cola vina. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena Radio Bula Duavata qo e San Francisco. Kauti keda vata mai vata kei Simoni Vasu. Cola vina, sa loloma tu yani na vanua o Natena. Vinaka vakalevu mataqali. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na veinanumi tiko mai. John Basudra. Cola vina. Ra vakarorogo tiko mai Sukanacagi, mai Vitogo. Sukanacagi Boto ko e o Jone Rasi kei Tubui Eaca. Era vakarorogo mai na siga levu nikua. I Lutu na Uli, na ledra iulaula na yalo, Rata. Nodra irikarika na yalo ratou vakarorogo tiko mai kina na ilala nei John Basudra ena vanua o Sukanacagi. Au nanuma meu sa na vakamoce rawa i ke. Keirau sa na vakamoce yani kei na marama dabe toka qo e yasaqu, sa vakavinavinaka vakalevu, vinaka vakalevu na veiqaravi, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Maroroi na bula, da na qai sota tale. Ni sa moce. Au rai balavu niu vakanananu. Lesu ki noqu vanua ka susugi cake mai kina. Kala ni siga kei na veinuku vula. Meu taya bete le kina vakadua. Viti, na noqu vanua, Osi, noqu maliuta, au diva meu na lesuva, meu talevi iko tale vakadua. Viti, na noqu vanua, Osi, noqu maliuta, au diva meu na lesuva, meu talevi iko tale vakadua. Qai sota tale, a loloma yani, beto mai vale, moce Viti. Qai sota tale, a loloma yani, beto mai vale, vale. Ena veiyakavi, ena veiyakavi, na veidredrevaki kei ira na noqu icaba, noqu loma ni vale, na vanua ni marau, vanua ni marau. Ko cei me vakila noqu nanumi ko Leina. Viti, na noqu vanua, noqu maliuta, au diva meu na lesuva, meu talevi iko tale vakadua. Viti, na noqu vanua, Mosi, noqu maliuta, au diva meu na lesuva, meu talevi iko tale vakadua. Qai sota tale, a loloma yani, beto mai vale, moce Viti. Qai sota tale, a loloma yani, beto mai vale, moce Viti. Qai sota tale, a loloma yani, beto mai vale, moce Viti. Qai sota tale, a loloma yani, beto mai vale, vale. Viti, na noqu vanua, Mosi, noqu mai biuta, au diva meu na lesuva, meu talevi iko tale vakadua. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai.